Antes de brillar con la roja, hubo un niño que corría entre la incertidumbre y la esperanza. Nico Williams nació en Pamplona, pero su historia empieza mucho antes de tocar una pelota. Sus padres, originarios de Ghana, cruzaron el desierto y el mar en busca de una vida mejor. No tenían nada, solo el sueño de que sus hijos algún día vivieran con dignidad. En el humilde barrio de La Chantrea, entre calles duras y tardes interminables, Nico aprendió a gambetear la pobreza con una pelota en los pies. Siempre siguiendo los pasos de su hermano mayor, Iñaki Williams, aquel que ya era su ejemplo, su héroe, su meta. No había lujos, pero sí amor, hambre de gloria y un talento que asomaba con fuerza. A los 6 años, ya desbordaba rivales en el equipo del barrio, y aunque nadie lo sabía todavía, ahí había nacido algo grande. Nico no jugaba solo por gusto, jugaba por futuro. A veces, el talento nace donde nadie lo busca. Mientras Iñaki ya era observado por ojeadores, Nico seguía siendo solo el hermano pequeño. Demasiado flaco, demasiado chico, demasiado invisible. En cada entrenamiento, tenía que gritar con su juego que también merecía una oportunidad. A los 11 años, pasó por pruebas en varios clubes. Algunos lo descartaron sin mirarlo 2 veces. Otros ni siquiera lo citaron. Pero en casa, su madre le repetía: «Tú sigue, hijo. Nadie corre más que alguien con hambre». En el equipo de los Osasuna apenas le daban minutos, hasta que un día, en un torneo local, rompió el molde: goles, asistencias, regates. Todo en un solo partido. Aquel día, el Athletic Club posó sus ojos en él. No por su apellido, sino por lo que él hacía con el balón. Fue la primera vez que el mundo lo miró con otros ojos. Ya no era solo el hermano de Iñaki, ahora empezaba a ser Nico. Toda leyenda empieza con una camiseta que pesa más que el cuerpo. Cuando Nico llegó a Lezama, la ciudad deportiva del Athletic Club, lo hizo con los ojos brillando y los botines gastados. Tenía apenas 11 años, pero ya jugaba como si el mundo lo estuviera mirando. En ese lugar mítico donde se forjan ídolos vascos, Nico no tardó en hacerse notar. Su velocidad era eléctrica, su desparpajo rompía esquemas y su humildad lo hacía distinto. El día que le dieron la camiseta oficial de la cantera, la miró como si fuese un trofeo. No era solo una prenda, era el símbolo de que estaba más cerca de su sueño. Con ella puesta, debutó en los torneos juveniles dejando destellos de magia. Los entrenadores empezaron a hablar de él con respeto. Sus compañeros, con admiración. Era la primera vez que sentía que pertenecía. La camiseta no le quedaba grande, le quedaba justa, como su destino. A veces, hay que tirarse al vacío para aprender a volar. Con apenas 16 años, Nico dio el salto a un club puente fundamental, el Baskonia, filial del Athletic Club. Allí no había confesiones para los jóvenes. Era fútbol real, con rivales adultos, duros, sin piedad. Las patadas dolían más, los errores pesaban más, y el margen para fallar era mínimo. Nico, delgado y aún en formación, parecía un niño entre hombres. Pero su actitud no era la de un chico cualquiera. Al principio le costó. Las pérdidas, las críticas, la presión. Más de una vez pensó que no estaba listo. Pero no se rindió. Entrenaba más, escuchaba, corregía. Su velocidad seguía intacta, pero ahora aprendía a pensar en milésimas de segundo. No solo jugaba, comenzaba a competir. Con el tiempo, fue sumando minutos, y luego titularidades. En cada desborde, en cada asistencia, dejaba claro que no era una moda, era un proyecto serio. Ahí, en esa etapa gris donde muchos se pierden, Nico se encontró. Cuando el talento encuentra su momento, el mundo se detiene a mirar. Tras brillar en el Baskonia, Nico fue llamado al Bilbao Athletic, el filial principal. Ahora sí, el tren se movía rápido. Y él no dudó. Su debut fue un torbellino, regates, vértigo, desequilibrio puro. Cada vez que tocaba la pelota, la defensa temblaba. El club entero hablaba de él. Ya no era la promesa, era el presente que pedía pista. En 2021, con apenas 18 años, llegó el momento soñado, debut en primera división con el Athletic Club. Lo hizo al lado de su hermano Iñaki, en un hecho histórico que emocionó a toda la afición. El apellido Williams estaba escrito 2 veces en la camiseta, pero en la cancha, cada uno marcaba su propia huella. Los medios empezaron a compararlo con grandes extremos del mundo. Pero Nico seguía igual, callado, trabajador, decidido. Había salido del barro,
y ahora caminaba por el césped de San Mamés como si ese templo siempre lo hubiera estado esperando. Cuando todos te miran, el error duele el doble y el miedo pesa el triple. La explosión de Nico lo puso en la portada de diarios, en rumores de fichajes millonarios y bajo la lupa de todo un país. Pero con la fama, llegó también la presión. Algunos lo criticaban por definir mal, otros por no aparecer en los partidos grandes. A veces, los silbidos dolían más que una entrada fuerte. Las redes sociales no perdonan, y él, con solo 19 años, ya tenía que aprender a convivir con eso. Hubo noches donde dudó. Donde se preguntó si valía la pena. Pero su entorno lo sostuvo. Su familia, sus entrenadores, y sobre todo, su hermano Iñaki, que siempre le recordaba, tú no estás acá por casualidad. Nico no se quebró. Aprendió. Empezó a tomar mejores decisiones, a jugar más con la cabeza. Y cuando volvió a brillar, ya no lo hacía por impulso, lo hacía con madurez. Porque los grandes no se forjan solo con talento, sino también con cicatrices. La gloria verdadera no es llegar, es mantenerse cuando el mundo empieza a exigirte más de lo que das. Después de su primera temporada completa en primera, Nico Williams ya no era una promesa, era una realidad. Pero el verdadero desafío apenas comenzaba. Cada partido, cada jugada, cada error, todo era analizado al detalle. Los rivales ya lo conocían, lo marcaban con dureza, lo provocaban. Algunos periodistas decían que era puro físico, que le faltaba cabeza. Otros pedían que no lo convocaran más a la selección. Pero Nico no entró en el juego de la crítica. Respondía donde mejor sabía, en el campo. En silencio, trabajó en su definición, en su visión, en su entendimiento del juego. Se volvió más completo, más cerebral, más impredecible. Y cuando llegó el momento de vestir la camiseta de la selección española, no tembló. Representar a un país que muchas veces lo miró de reojo por su color de piel fue, para él, un acto de orgullo y reivindicación. Su papel en la Euro fue la confirmación, regates que rompían esquemas, asistencias quirúrgicas, personalidad de veterano. Nico Williams dejó de ser el hermano de Iñaki para convertirse en un líder por derecho propio. Un dios joven, pero con cicatrices que ya contaban historias. Cada generación tiene su héroe, y algunos nacen para decidirlo todo cuando más arde. En la Eurocopa 2024, Nico Williams no solo fue parte del equipo, fue protagonista. En una España joven, dinámica y ambiciosa, su rol fue clave desde el primer minuto. Por la banda izquierda, se convirtió en una pesadilla para cualquier defensor. Desbordes imposibles, cambios de ritmo que dejaban huellas partido tras partido, Nico crecía. Contra Alemania, dejó en ridículo a una defensa histórica. Contra Francia, asistió con clase. Y en la final, cuando los nervios quemaban y el silencio era espeso, Nico apareció. No con un gol, sino con actitud, con garra, con presencia. Fue el equilibrio entre vértigo y madurez. España levantó la copa. Y mientras otros lloraban por nostalgia, Nico lloraba por gratitud. Por sus padres, por Iñaki, por su historia. Por ese niño que un día pateaba piedras en Pamplona soñando con una pelota. En esa batalla final, no solo ganó un título, ganó el respeto eterno. Porque cuando el mundo lo necesitó, Nico no se escondió. Dio la cara. Y brilló. Hay momentos que no se graban en trofeos, se graban en el alma del hincha. Tras la Eurocopa, el nombre de Nico Williams dejó de ser promesa para convertirse en leyenda viviente. Pero lo más impactante no fue el título, ni los regates, ni las asistencias. Un niño con su camiseta hasta abuelos que nunca pensaron aplaudir a un jugador de raíces africanas, Nico se volvió símbolo de una España nueva. En San Mamés, lo ovacionaban de pie. Pero el mayor homenaje no fue un trofeo, fue ver cómo cientos de chicos se peinaban como él, intentaban imitar sus gambetas, soñaban con jugar como Nico. El niño que fue ignorado, hoy inspiraba a toda una generación. Y mientras clubes gigantes de Europa tocaban su puerta con millones, él seguía respondiendo con humildad. Porque Nico Williams no solo cambió partidos. Cambió percepciones, rompió moldes, y demostró que una leyenda también puede tener acento callejero, raíces migrantes y alma de barrio. Algunos nombres se olvidan con el tiempo. Otros, se escriben en fuego y nunca se apagan. La historia de Nico Williams no es solo una historia de fútbol. Es un testimonio de lucha, identidad y superación. Desde el corazón de una familia migrante que llegó con nada, hasta los estadios más grandes de Europa, su camino fue escrito con esfuerzo,
coraje y verdad. No necesitó escándalos para ser noticia, ni marketing para ser amado. Solo necesitó ser él, auténtico, veloz, solidario, leal. Volvió eterno. Nunca renegó de su historia, nunca se olvidó del niño que fue. Y por eso, hoy su nombre resuena en cánticos, en camisetas, en sueños. Porque Nico Williams ya no es solo un jugador, es una leyenda moderna, escrita con alma, corazón y fuego. Si te ha gustado esta historia, dinos a qué otra leyenda quieres que traigamos al canal. Te leemos en los comentarios.